kurason. No ta pa nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Hey, saludo! Radio Escuchanan di Bos di Boneiru, felis, felis, felis atardi. Nos ta den nos programa di deporte di tur dia di siman y awe trobe carga cu cantidad di informacion deportivo cu nos tin pa bo. Nos por cuminsa na bisa bo cu awe nos ta bay un conversacion cu Jermaine Windster cu ta cu seleccion di U dieskuater aya na Kòrsou y nos ta bay papia kende di un torneo di volleyball tambe cu ta bay tuma luga. Nos tin e seleccion di atletiek tambe di SV Atenas tambe nos tin informacion di dje pa bo. Weganan di futbol cu a tuma luga na Rincon djarason y tambe djas ayer anochi y awe tambe tin partido di futbol y naturalmente awe nos tin nos vouchers tambe cu nos ta bay rifa un galiña di Carniceria Latino. Caminda bo por gana bo galiña ora cu nos bin cu un pregunta di Mundial di Qatar binti binti dos. Ke men cuminsa scommel busca historia di futbol of noticianan di futbol mundial cu ta tumando lugar e dianan aki. Bo tin chance mas den mi ta kere banda di mitar di mitar y unen nos ta bin cu e pregunta caminda cu bo por gana bo galiña di Carniceria Latino. Di otro banda nos ke manda un saludo pa Erika Mercera, pa Wote Merenciana, a ber tambe un saludo pa Ryan Frans tambe, deseando nan tur forsa y pa sigui traha duro pa asina pronto nan ta hunto cu nos bek. Nos tin un saludo pa nos portugues tambe. Ah, mi tambe den portugues ta ei. Si, portugues ta ei, aya na Portugal. Transaccionnan di futbol casi milionario ta tuma lugar tuma lugar e dianan aki tambe. E mei nos tin top informacion pa bosnan tur y nos ta bay ranca sali cu nos informacionnan di deporte cu nos tin pa bo. Nos ta bay wak cu nos por haña contacto cu directamente cu Jermaine Winster cu ta hunto cu nos seleccion di U dieskuater na Kòrsou. Si Feliciano bo por bo ta check. Bo tin na liña? E ta den aire. Jermaine Winster, un felis, felis atardi. Bon bini den nos programa di deporte di 94.7 Bos di Boneiru. Kon kos ta? Yes, masha danki. Anto un saludo na tur bo oyentenan. Kosnan ta bayendo bon pa nos. Nos ta den bon preparashon pa den e torneo aki. Sí, ma bosan ta partisipá den un warm-up torneo, weganan amistoso na Kòrsou en konekshon ku preparashon di nos selekshon di U dieskuater ku tin ku partisipá òf tin ku bai hunga weganan di kompetensia den Concacaf. Splika nos kiko ta bai, ki ta pasando na Kòrsou awor aki. Yes. Mi ta kere a kuminsá na promé di aña ku nos a seri kabes anto forma FB Academia, nos a kuminsá train. Dus esei ta bon, so promé nos ta tin kustumber pa un luna promé yama tur e muchanan den kuminsá train. Awor ki si nos ta train train un tiki mas, anto lokual nos a hasi ta mi a kontaktá Aruba, Kòrsou, mi a bisa hey guys nos mester bai hasi algu, nos a sera kabes anto forma un ABC toernooi entre Uges kuater, en bèrdat ku ta pa preparashon. Esaki ta un tornoi amistoso pa preparashon pa e CFU, lokual ta Caribbean Football Union, ku nos lo bai partisipá na dje na Santo Domingo, diesun di ougùstùs te bintidos di ougùstùs. I ayera m'a komprendé ku tabata tin e promé wega di e selekshon di Boneiru kontra Aruba. Yes, nos a bai enfrentá un Aruba ku tin un tim dos aña huntu kaba, ku ta bezig ta kompetí kaba, dus nos a midi nos forsa anto el a bai pa, mi ta kere pa nos el a bai hopi bon. Sí, i kuantu e partido ke a sali? E partido a sali sero sero. Sero sero. I e próksimo weganan pa e selekshon di Boneiru? Sí, lo ta awe kontra Kòrsou. Dus Kòrsou esei sí ta Kòrsou su promé wega, nos di dos wega. Dus nos ta bezig ku hopi stretching, hopi bebimento di awa, anto pa nos duna nan tambe un bataya. Sí, anto despues mañan nos a komprendé boso ta bolbe hunga kontra Aruba. Sí, lo dikon nos a hasi el asina aki? Pasobra nos ke pa tur mucha hunga, dus laga nos bisa si den dado kaso promé tim a sali kontra Aruba, nos ke ègt pa e di dos tim, e guysnan ku no haña speelminuten, ku no haña tempu, tambe haña un chèns pa desaroyá. Anto si nos a palabra ku Aruba tambe ku si nan tin muchanan ku no a hunga dje tantu, nan tambe ta bai bende wega pa nos wak nan kalidat. Dus tur hende ta bai e chèns pa hunga. Esei tabata ègt e meta di e torneo aki. I i serka Kòrsou si esei no ta tuma lugá? No, serka Kòrsou nos ta hunga kontra nan un bia, anto nan ta hunga kontra Aruba un bia. Dus nan si tin e tiki mas mihó den wega. Ah, ok. Dor ku Kòrsou tin muchu di aña ya kaba den e parti aki. Si, mi ta kere tambe e kos ta ku mi lo bisa e muchanan promé ku wega un bèki ta ku nos a kai, nos a promové na tier uno. Aña pasá nos a sali kampion ku e otro edat, esun ku a bira U diesseis. Nos a sali kampion na Santo Domingo, anto esei a duna nos eigenlijk e oportunidat pa bai tier uno. Anto tier uno ta hopi pisá. No imposibel pero hopi pisá. Nos ta den pool ku Santo Domingo, nos ta den pool ku Puerto Rico, a nos ta ku pool ku Kòrsou. Dus mi ta kere e lo ta eigenlijk si awor ayera nos a haña sa, dus si nos la haña sa nos lo kontra Kòrsou promé sabiendo ku nos ta bai topa nan, pero tòg e wega aki ta bai ta bon pa analisá ken nos lo bai enfrentá, anto kiko nos mester drecha pa asina kompetí anto bai gana. Ki dia e weganan ta tuma lugá na San Domingo? Djesun te 22 di augustus e schema a sali hera, dus nos mester despues ora nos yega bek nos por double check esey anto bo ta e focus riba Santo Domingo. Ok, bo kier a agrega algo mas acerca pa nos oyentenan? Ya, nos mi ta gewoon contento cu e desaroyo ta bayendo bon. Mi ta kere mi ta contento cu e confiansa cu mi ta hañando di e voetbalbond, e hendenan rond di mi cu Ta bes ta pusha pa e desaroyo di mucha. Mi ta spera hopi mos mas lo sigui bai anto bota e desaroyo di mucha dilanti pa nos logra. Paso ayera papiando nan di esaki no ta e Boneiru di antes mas, e Boneiru ku tabata aya sla bai kas. Dus den tur kategoria nos ta bes ta desaroya te senior. Anto nos mester bin ku un struktura, nos ta bes ku un struktura plan pa esei sosode. pa sigui bai dilanti. Ok, Jermaine, nos ta bai desea bo éxito ku e selekshon na Kòrsou den nan weganan preparatorio pa bai San Domingo. Bo mester un saludo pa mi amigu Ryan Marta tambe. Sí, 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 Ryan tambe ta akinan, hasi, e ta hasi e parti mental tambe ku e muchanan. Promé wega, mental training, e ta analisá e weganan, dus nos tin hunto ku Omar, anto un coach ku no por a yega pasobra e ta na Merka, ta hasiendo un bon trabou, anto asina tin hopi mas na Boneiru. Dus nos a sigui pusha pa nos isla stimá. Ok, danki Jermaine, éxito pa awe tardi na henter bo ekipo i bo staf. Alright, masha danki. Asina nos a kombersá ku tambe ku Jermaine Winster, e ta esun ku ta dirigí e U dieskuaternan, e parti di selekshon den preparashon pa nan weganan di CFU ku tin ku tuma lugá na Santo Domingo den luna di ougùstùs. Nan ta na Kòrsou awor aki partisipando den un torneo amistoso huntu ku Kòrsou i tambe Aruba. Asina pa e ta parti di nan preparashon pa nan kompromisonan den eksterior pa e parti di CFU. Esei ta Sharmaine Winston, nos a kombersá kuné i nos ta pasa over mesora pa e parti di vòlibòl. Nos tin un torneo di vòlibòl tambe ku ta planeá pa bai tuma lugá. Nos ta bai kombersá ku hendenan di ku ta bai organisá e torneo aki, pero debí na sirkunstansianan ku a presentá di trabou nos no a logra, pero nos a djis pasa e informashonnan ku nos tin pa loke ta trata e e torneo di vòlibòl ku ta bai tuma lugá. Ta asina ta ku dia e siman, otro siman, djasabra, dieseis di, nos mira si, si, dieseis di yüli pa bintitres di yüli, kaminda ku ta praktikamente den henter e siman ei ta bai tin un torneo di vòlibòl, mirando ku vòlibòl tin basta dia tambe pará ketu ketu i kisas esaki ta un estímulo atrobe pa e e vòlibolistanan ku tin oportunidat atrobe di praktiká e deporte ku nan ta gusta. E torneo aki ta bai tuma lugá den Kompleho Deportivo Jorge Nicolas, manera mi a bisa bo di djasabra di dieseis di yüli pa bintitres di yüli i nan tin diferente kategoria ku ta kategoria di damas, kabayero i e kategoria di vòlibòl komersial tambe ku ta bai tuma lugá aya na. Compleho Deportivo Jorge Nicolaas pa ekiponan ku por inskribí. Nos no sa ku kuantu ekipo a inskribí ainda, pero mi ta kere den kurso di otro siman ora ku nos purba na kombersá ku e organisadornan di e torneo aki nos lo bai tende kuantu ekipo a wòrdu inskribí den e diferente kategorianan i tambe di otro un banda personan ku tin timi vòlibòl òf komersiantenan òf negoshinan ku ke partisipá den e torneo aki nan por inskribí. Nos tin un number kaminda bo por inskribí na dje ku ta shete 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 Unu seis sinku kuater shete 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 dieseis sinkuenta i kuater si bo tin ekipo di vòlibòl di dama, di kabayero i tambe si bo tin negoshi ku ke partisipá den e parti di sosialisá tambe bo por partisipá den e torneo di vòlibòl aki na Kompleho Deportivo Jorge Nicolaas. E weganan ta planifiká pa kuminsá shetor djanochi i Tur hende ku ta amante di vòlibòl tambe por bai disfrutá den fakansi aki. Fakansi a kaba di kuminsá, e muchanan ta ku fakansi, esunnan ku no bai di biahe por bai disfrutá di aktividatnan deportivo ku lo bai tin sigur den e temporada di fakansi aki. Lubidá e weganan ki ta kuminsá djasabra dia dieseis di yüli i terminá dia bintitres di yüli. Esei ta e parti di vòlibòl. Otro siman nos a wak ku nos por haña un kòmbersashon ku e organisador di e torneo di vòli aki. Di otro un banda tambe nos ta switch over bai riba e parti di atletik. Tin un tambe un delegado ku a bai Kòrsou pa partisipá aya tambe na kompetensianan di di atletismo ku ta tuma lugá na Kòrsou. Anto ta e tim di SV Athene a bai Kòrsou. Mi ta kere esun ku ta na kabes di ta Arian ku ta na kabes di e atletanan aki, di e delegado ku a bai Kòrsou. Nos tin na e programa tambe riba nos pantayanan ku bo por mira e e aktividat ku ta bai tuma aya na Kòrsou. Aki e informashon ku nos tin, tin dieseis atleta di SV Antenne Bonaire ta partisipá e wikènt aki na e famoso Trupial Classic binti bintidos na Kòrsou. Esaki riba ocho i nuebe di yüli binti bintidos ku ta awe, ku ta dia ocho, i tambe dia nuebe, ku ta mañan djasabra dia nuebe. E kategorianan ta partí de lo siguiente, bo tin U diestres kaminda tin kuater atleta, kual dos di nan ta hende muhé i dos di nan ta hende hòmber. Den kaso ki bo tin tambe e U diesinku ku tres atleta, dos di nan nos bisa ta mucha muhé i un di nan ta mucha hòmber. Meskos esun di U diestres, dos mucha muhé, dos mucha hòmber. Bo tin e U diesunnan tambe ku ta bai partisipá, nan ta bai ku sinku atleta, nan tin kuater mucha hòmber i un mucha muhé ku ta bai partisipá den e kategoria di U diesun. Den e kategoria di U nuebe bo tin dos atleta ku ta partisipá, un di nan ta mucha hòmber i otro ta mucha muhé. I den kategoria di U diesshete bo tin un partisipante ku ta un mucha hòmber ta partisipá den e kategoria aki. Den U binti tambe bo tin un atleta ku ta partisipá i tambe ta mucha hòmber. Ku nos ta kere ku ta awe òf mañan mainta delegashon no nan a sali pa Kòrsou kaba pa asina partisipá na e torneo òf na e karedanan di atletismo di Trupial Classic binti bintidos ku ta tuma lugá aya na Kòrsou. Esei ta informashonnan ku nos ta manehá riba e parti aki. Di nos parti tambe di Bos di Boneiru, Deporte di Bos di Boneiru, nos ta deseá éksito na tur e atletanan aki i ku nan bin kas ku mayoria dje medayanan òf ku tur e medayanan ku tin pa e ganadornan den e diferente kategorianan di Atletismo na Kòrsou, Trupial Classic 2022. Esei ta informashon ku nos ta manehá pa bo. I nos wak otro informashon ku nos a haña. Nos tin otro informashonnan, nos ta pasa pa e parti di futbòl di Boneiru, djarason. E informashon tambe nos ke kompartí ku nos oyentesnan. Di parti di djarason tabata tin tremendo partido di futbòl tambe ku a tuma lugá. Na Stadion Antonio Trinidad tabata e partido ku bai entre ekipo di Estrellas i tambe ekipo di Young Boys. Tremendo partido, sigur sigur un di e bon weganan ku nos a mira djarason. Nos a transmití e wega tambe pa nos oyentenan. Tabata ta kaminda Estrellas a enfrentá ekipo di Young Boys. Djarason último fecha seis di yüli binti 22 partido bálido number 43 di kampeonato di Federashon di Futbòl Bonoriano huntu ku Fundashon Wega di Number Boneiru a bai entre Young Boys i Estrella. Un partido ku a mira un total di sinku gol. Ámbos ekipo mester di e tres puntonan pa nan ta den e zona pa ta pa drenta kaya seis. Den e promé mitar tabata Estrellas ta esun ku a habri e skor na di 11 minüt ku gol di D'Angelo Damascus. D'Angelo Damascus a skor e promé gol na di 11 minüt di wega pa e ekipo di Estrella i na di 33 minüt di wega aki nan tabata Sigreal Burnett, pa tur esunnan ku ke sa Sigreal Burnett tabatin kamiseta number 33 na edat di e hòmber, manera nan sa bisa Jesucristo edat dje hòmber 33 aña i na di 33 minüt Sigreal Burnett ta skor e di dos gol pa e ekipo di Estrellas. Nos ta pidi nos oyentenan pa wanta un ratu asina la nos kaba ku informashonnan, despues nos ta bin ku e parti di yamada pa asina nos interkambiá opinion. Tabata un tremendo tiru di Sigreal Burnett ku a hasi skor dos pa nada pa Estrella i na di 45 minüt plus tabata John Salgado ta lòs un tiru i ta hasi e partido tres pa nada na fabor di Estrellas. Aki nan Estrella ta bai sosegá na halftime, e partido ta bai sosegá ku skor di tres pa nada pa Estrellas. I den di dos mitar despues di basta ratu, Young Boys despues di pone atake tras di atake buskando gol di tur manera, nan ta logra yega na un pinalti kaminda Myron Rombley ta logra kòrta e ventaha na di 62 minüt pa hasi e partido 3-1. Na di 74 minüt tabata Derrick Lugo ta hasi e partido 3-2 ku un tremendo tiro liber ku hopi klase, ku hopi luho, ta kòrta ventaha hasi e partido 3-2. Asina pa wak ku nan por a sigui bringa i traha pa yega na e empate den e wega kual no a logra, kaminda ku e ekipo di Estrellas ta bin gana e partido ku skor di 3-2 i e rèfri ku a dirigí e partido aki tabata Casey Coffee. Esei tabata ta loke ka sosodé djarason aya den Stadion Antonio Trinidad na Rincon. E kosnan ta birando bastante interesante. Ayera tambe tabata tin otro partido di futbòl, esaki si Bos di Boneiru pa motibunan di otro kompromiso no por a transmití e wega i ayera a tuma lugá e wega bálido 42. Number 42 balido pa kampeonato regular di Federashon di Futbòl Bonoriano i tambe wega di number Boneiru. E partido ei a bai entre Uruguay i ekipo di Vitesse, kaminda e un partido ku a kaba ku un total di kuater gol. Ambos ekipo mester Tambe ta tin mester di e tres puntonan. No, den e kaso aki Vitesse sigur tabata tin buskando un viktoria, ya nan ta kaba. Si nan lo a gana ayera, nan lo a kaba na promé lugá riba e tabla di posishon i asina tambe bai ku e e e plato, un plato masha bunito mes ku Mariana tabata kana rònt kuné e dianan aki na stadion. I sigur ayera pa entregá e ekipo ku si den e kaso di Vitesse lo a gana, lo a bai ku e plato ei pa bisa ku nan a sali kampion di e kampeonato regular. Pero esei no a tuma lugá. Dikon? Pasobra e otro un banda bo ta tin e ekipo di Uruguay ku tambe ta buskando tres punto pa wak ku e por drenta den kaya seis i ambos ekipo a sali bon den e wega aki tambe buskando gol, kual den e prome mitar Uruguay tabata hopi skerpi i sabí di habri e skor na di dos minüt di wega pa Jornet Clara, un dje Claranan ku a skor gol ayera. Jornet Clara, nos tin nan potret tambe, nos ta spera ku ta esei ta esun korekto pasobra nan pasa e otro, un ta ku barba e otro ta sin barba i Ta hasi skor un pa nada. Den di dos mitar Uruguay ta sigui preshoná i na di 61 minüt ta Jervell Clara, esaki ta e ruman di Journey Clara, ta manda su ekipo ariba dos pa nada. I un ratu despues na di 80 minuut Vitesse ta logra kòrta e ventaha na unu, na 2-1 ku gol di Jay Jordan Wildenboer. Esei a skor e gol pa e ekipo di Vitesse. Pero despues di un ratu e spit di e wega lanta, pero ta Uruguay ta skor na di 89 minuut, un minuut prome ku wega kaba i seya nan viktoria na 3-1 ku gol di un bia mas Jurnet Clara. Nos no sa ta kua di nan ta Jurnet, esun ku barba òf esun sin barba. Esei ta Ryan nan ken por splika nos. Ryan Marta, un saludo pa Ryan Marta pasobra nan ta skuchando ayá na Kòrsou. Nan ta sumamente kontentu ku e viktoria di Vitesse, di Vitesse no, di Uruguay, pasobra esaki a pone ku Uruguay a skuif kita for di e peleton di 11 punto bai para na 14 punto ku ta duna nan e chèns pa nan ta den kaya seis. Te ainda hopi kos por pasa, mirando ku bo tin un Estrella ku 13 punto ku chèns pa yega 16 punto, bo tin un Young Boys tambe ku tin chèns di nan último partido pa yega 14 punto, bo tin aya banda nan ekipo di ATC tambe den ta para pa yega 14 punto i tambe bo tin un Vespa ku falta dos partido tambe ku chèns pa yega 14 punto i esei lo tin ku bai determiná ta kua ta e e otro ekiponan mirando ku Vitesse, Flamingo i tambe inklusivamente bo tin Real Rincon ku a klasifiká pa buelta di seis i e otronan tin ku bai warda wak ki ta bai sosodé ku ta averahe di gol lo por bai disidí ku nan ta den e buelta di seis. Uruguay falta un wega mas, nan falta un wega segun nos e wega ta kontra Real Rincon i aki nan Real Rincon atrobe shownan. Nos por bisa kiko ku nos ke Real Rincon tin den su man pa bolbe kaba un kampionato na promé lugá. Un Real Rincon ku a sali un tiki medioke den e kampionato aki ta pará na un wega ku un wega kaminda nan por si nan gana e wega aki nan ta bai nan por terminá na promé lugá riba e tabla di posishon i nan por ta e ekipo ku por bai ku e e plato tambe. I otro un banda bo tin un Flamingo tambe ku su chèns pa kaba na promé lugá tambe ta tei. Ke men di futbòl ta hopi interesante, bastante interesante e dianan ku ta bini aki ku diferente dje partidonan ku tin ku bai ta desesivo pa kada un di e ekiponan. Nos a bisa bo awe nochi tambe tin un partido di futbòl, e ta bai entre Vespo kontra Juventus. Aki nan Vespo sigur sigur no por permití un empate. Vespo sigur sigur lo bini pa buska un viktoria pa asina nan keda den e tapara pa wak ku nan por drenta den buelta di seis. I Juventus di otro un banda ku no tin nada mas di buska den kampionato aki a lo menos lo bini ku e chèns pa sikiera kòrta e e e kaminda pa Vespo por yega kaya di seis i asina bati den nan pecho bisa ku ta nan a tene Vespo pafó di kaya di seis. Ke men, futbòl ta sumamente interesante dianan ki shonnan. Nos ta pidi bo bishita stadion. Ban yena stadion, ban kuminsá duna nos hungadornan di bala e apoyo en kalentamentu pa próksimo aña ora ku nos selekshon ta hunga na Boneiru, pasobra mi tin sigur ku nos selekshon lo bai hunga na Boneiru, anto kaminda nos tur lo bai yena stadion di lata lata. Anto awor aki ta un bon momento pa nos kuminsá demostrá e patriotismo ei pa asina duna apoyo na nos hungadornan di bala, pasobra den kada un di e selekshonnan òf den kada un di e ekiponan ku ta hungando E weganan, e dianan ki ku ta bini, nos tin hungadornan ku ta forma parti di nos selekshon ku ta dunando tremendo futbòl i sigur bo ta mir'é despues ku nos selekshon a bin di e weganan ku nan a hunga di den Concacaf i asina si bo ta mira un desaroyo òf e ánimo i entusiasmo si ke hungadornan aki riba tereno nan ta demostrá nan klase di futbòl. Ke men ban stadion, ban yena stadion. Ban apoyá nos hungadornan den e weganan ku tin e dianan aki di kampionato pa asina nan sinti e kalor i e di un pueblo ku ta stima futbòl, ku ta gusta futbòl na Boneiru. Esei ta informashonnan ku nos tin pa bo di parti di futbòl. Nos a kompartí ku bo i nos ta sigui riba e, ya nan ta bisa tene ke Bos Boneiru ta futbòl so, pero ya ta asina ta. Nos ta drei. informashonnan ku nos ta haña den e momentunan aki i nos ta switch over bai riba e parti nos a yega mitar di unu kaba manera mi a bisa bosan nos ta bai ku e parti di mundial Qatar 2022 ku tambe ta programá pa kuminsá den luna di novèmber desèmber na Qatar i Interesante ta informashonnan ku nos ta manehá tambe, ku nos ta sigui di Qatar Mundial. E ta un tiki kuriosidat. Mi ta bai kom papia ku Feliciano promé ku nos abri nos liñanan di telefòn. Nos a tuma nota ku na Qatar, na Qatar ta un pais kaminda tin masha hopi reglanan, leinan ku no ta leinan ku nos aki banda nan ta kustumá kuné i nan ta keda apliká na Qatar tambe. Sigur sigur e gobièrnu di di Qatar a bisa ku meskos ku nan ta respetá leinan di tur pais, awor aki ta ora pa esunnan ku ta bishitá Qatar tambe respetá leinan di e pais di Qatar tambe. Anto un di nan ta ku Si tin hende, pasobra hopi bia ora nos ta bia bai den ku fakansi de tipo e aktividatnan aki, bo ta hinka den bo kabes ku bo ta bai wak e peikinan, e muchanan, e damanan bunita ku tin na e pais, anto wak kiko bo por saka afó. Shona, na Qatar, si bo tin pensa di bai Qatar, no hinka den bo kabes pa bai kometé adulterio ku fornikashon, pasobra bo por haña straf, bo por haña Castigu severo ayanan na Qatar. Anto si bo. Dios a conta castigu di morto. Ahan. Nos a comprende bo pon e castigu di prison di shete, cuminsa na shete aña bay ariba. Bay caba te na castigu di morto. Kere mi. Shonnan, si bo ta bay Qatar cu coy hende, Nos a komprondé ku te asta ora bo yega na ku bo mustra bo pasaporte na un hotel, na un kaminda, ku bo por keda sin haña kamber si nan mira ku ta ku e persona ku bo ta huntu kuné no ta bo kasá. Bo tin ku keda den kamber separá. Asina ke men ya bo sa e gastu ta bira mas karu. Di otro un banda asta pa hendenan den e mundu di e bandera di regenboog tambe Ta hopi difícil pa nan por ta na e lugá, anto practicando e mundu di e loke cu nan ta gusta haci. Ke men e cos aki ta hopi interesante pa nos bay volg e mundial aki, tanto loke cu ta sosode riba tereno y rondó di tereno pafor di stadionnan y comportacion di e bishitantenan, e turistanan cu ta bay mundial pa wak E weganan di futbòl aya na Qatar. Hopi regla tin, hopi bo ta asina asina bo ta yega wak ku mucha muhé. Si bo kere ku bo ta kere yega einan bo ta bai chel ku un peiki di Qatar, shona lubida pasobra bo ta haña bo den problema hopi hopi serio. Esei ta un dje informashonnan di kuriosidat ku nos a sigui, ku nos ke kompartí ku nos oyentesnan. I kòrda nos tin, nos ta bai rifa un karchi. Un cuminda, un voucher pa pa nos oyentesnan. Nos ta bin ke pregunta djis aki rato nei, pero bo tin ku skucha nos, anto aki rato bo por yama kontestá e pregunta. Otro informashon di Qatar ku nos ta bai manehá pa bo sigur ta esun siguiente. Manera bo san sa ta 32 selekshon, si 32 pais a klasifiká. Nos bai ke oyente kiko artiku, promé nos bin ke pregunta. Nos tin oyente, sí, nos tin oyente na liña. Oyente, bo ta den aire, felis atardi. Bon tardi Leani, bon tardi Feliciano, bon tardi al escuchanan. Felis weekend pa tur hende. Sí. Leani, awor bo a splica un explicacion oro di prome lugar cu Leani. Mi ke sa como ekipo ta Flamingo Anto ba ku Real Rincon ki ken nan falta ki tin of la mister wea kaba ken nan falta pa kaba prome lugar mi ke un splikashon mas amplio. Ok. Ken Real falta ken Flamingo falta ai nan mi mira e prome lugar te kai. Si. Ai nan mi mira te kai. Bon, loke mi por bisa bo ta lo siguiente, Real Rincon falta Uruguay, nan tin ku topa Uruguay i si nan gana di Uruguay nan ta yega a un total di 21 punto i di otro un banda bo tin Flamingo tin ku bai topa si nos no ta erá Flamingo tin Young Boys anto si nan gana di Young Boys nan tambe ta yega 21 punto i aki nan e averahe di gol lo tin ku bai disidí kua di e dos ekiponan aki ta kaba na promé. lugá riba e tabla di posishon. Ke mende ta sumamente interesante, boso e bunita dje kos ta ñun di dos no tin ku bai no ta topa otro mas, kier men di tur dos tin e viktoria den nan man i e averahe di golnan tambe ta den nan man depende kon nan goleadornan lo performa perform den e weganan aki. Bo ta na liña? El a sera kaba. Ok, bo, nos ta sigui riba e parti di mundial. Shonan, si, 32 ekipo. Nos ta wanta un rato pa nos por bai ke pregunta pa djis aki rato nos por pa nos tin gana tempu pa hendenan ku ke gana e galiña. Si, tin 32 pais ta partisipá na Qatar. Tur e selekshonnan ta konosí. Nan mester a hunga eliminatorionan pa nan a klasifiká na pa mundial? E pregunta ta masha fásil mes, hopi fásil. A keda un wega di eliminatorio mas pa ka pa hunga pa asina nan seya tur e weganan ku ta tin di eliminatorio pa mundial. Anto e pregunta ta, Ta kua t'e wega di eliminatorio ku falta pa hunga, anto ta kua t'e dos ekiponan ku tin ku hunga e partido aki? Nos ta habri nos liñanan pa nos wak ken ta duna nos e kontesta korekto ku por asina por gana nan voucher di Carniceria Latino. Hopi fásil e pregunta aki ta. Nos tin yamada den liña. Bon tardi. Hallo, bon tardi. Sí. Ta por ta Ucrania E Ucrania cu mi ta kere ta Ucrania cu Polonia. No, e no ta corecto. Danki pa e yamada. Nos ta bay wak, nos ta den otro yamada. Un wega cu ta balido pa eliminatorio di mundial e mester wordo hunga y cua partid, cua ekipo, cua seleccion nan tin cu hunga e wega aki? Esai ta e pregunta. Un wega cu a keda pa hunga. Nos tin 32 ekipo cu a cu a clasifica pa mundial caba, pero mester hunga un wega di eliminatorio mas. Nos yama, si? Doreni, bon tardi. Brasil, Argentina. Brasil, Argentina, esei ta korekto. E bo nomber, por fabor? Santiago. Santiago, nomber dilanti? Santiago tin riba mundo. E no, e nomber, este ami ta konosí. Vamos, con polaco, bo mester conoci. Rutsel Santiago. Correctamente. Correcto, Rutsel. Bo tin e contesta correcto. Brasil y Argentina. Y pa colmo, Brasil tin falta mañan nan tin cu duna um, na FIFA. Unda den cua stadion e wega tin cu tuma lugar ainda. Ta un wega cu a keda para for di aña pasa di eliminatorio cu no a hunga. Correctamente, manera bo di. Sí. Danki. Ke men tur dos a clasifica caba pa ley, regla di FIFA y mester wor hunga. Correcto. Danki Rutsel. Di nada pa Nos, un dia nos ta trece bo den programa pa nos ban conversa ampliamente riba e weganan, e seleccionnan di mundial. Gracias bo bebe, ta warda di e yamada. Ok, bon. Pasa bo tardi. Danki. E asina tabata Russell Santiago ku ta bai ku e pre e galiña di Carniceria Latino. Russell, bo por pasa na studio ora ku tin hende na studio. Awe tardi mes tin nochi, entre un or pa dos or. Bo por pasa buska bo karchi. Ai ta pega, ai ta bula kura bin. Ta bula djis bula ku rai yega, bo ta haña bo karchi di pa bo bai tuma bo galiña di Carniceria Latino. Asina ta. E wega ei mester tuma lugá dia 22 di sèptèmber. FIFA buta e fecha, el a para riba ku e wega ei tin ku tuma lugá i Brazil tin ku buta ta den kua stadion e wega ei tin ku tuma lugá na Brazil. Anto Di parti di Argentina, Argentina ke a manda karta pa bisa FIFA ku nan ya laga e wega bai numa, duna Brazil e wega gana numa pasobra ta nan a faya di bai ku hungadornan ku e temporada ei ku ta den asuntu di covid ku no mester a bai ku men e leinan e reglanan ku Brazil tabata tin nan por a drenta den e pais. Argentina bai ku nan i ora ku e dos ekiponan ke a subi tereno pa hunga E ofisialnan di gobièrnu di Brazil a subi tereno i para e wega. Nan a para e wega, bai hungadornan afó nan ta tin ku bandoná Brazil rápidamente i e wega no a wòrdu hungá. Anto dor ku ta un wega bálido pa eliminatorio di mundial, FIFA bisa ku e wega mester hunga. I dor di esei mirando ku tur e selekshonnan a partisipá pa mundial di Qatar kaba 32 selekshonnan, esei e wega keda habrí pa hunga, anto nan mester hung'ele. Ate ta wòrdu hungá dia 22 di sèptèmber. Nos tin un yamada na liña, la nos ban skucha nos yamada mirando nos ta yegando na e parti final. Nos tin Max. Max, bo ta den aire? No, no, no ta Max. No ta Max? No, ta Leo. Eh, Leo, kon ta? Leo, Leo ta Real Rincon. Leo Frans, si. Bo sa ta un kos straño, no? Si, si ta pa sali kampion ora aki, e ta bira difísil pa Real Rincon. So Real Rincon a gana dos wega pa default, ke men a yano seis gol. Si. Oye esaki nan kontra Uvenda se promé wega, kontra Arriba Peru e último wega, kuantu gol Real Rincon lo hinka? Si. Ku ta pa mete gol loki, no keda kòrtiku pa motibu di dos adonacion ku tur nan weganan. Si. Si, bo konde ato. Mi ta bai bisa bo un kos, mi ta bai bisa bo un kos mas tambe, no? Esaki tambe ta interesante pa hendenan sa. Mi no sa kual dje reglanan ta bai apliká den e kampeonato aki si Flamingo gana i Real tambe gana, nan tur dos yega 21 punto. Segun e regla nobo, es dentre dos ekiponan esun ka gana e otro, esun den nan dos wega ku nan hunga. Den e kaso aki Flamingo gana Real, e chèns ta bira ku apesar si e averahe di gol di Real ta bon, i dor ku Flamingo gana Real, E chèns ta ku Real Flamingo por sali e ekipo ku ta kaba na promé lugá. Pero mi no sa kua ta e reglanan ku nan ta bai usa den e kampeonato ke esaki ta e hendenan di FFB por bisa nos. Sí, pero bo tin wak e regla pa konta pa di tres ku kuater lugá, di sinku ku seis lugá tambe, pasobra nan tambe hasi diferensha. Sí, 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 sí. E tur ta bai hasi diferensha ta kua ta esunnan ku ta goso. A klasifiká na na kamin ku nan mester klasifiká, na e puesto. E puesto ku nan mester klasifiká. E por konta, laga nos pone por ehèmpel, ya den e kaso aki bon pon un empate di Vespo ku ATC na di seis lugá, pasobra nan dos tin ku eliminá otro. I si ta asina ei, lo ta tin ku bai wak entre e wega ei ta kua a gana nan wega ku ta haña derecho pa sigui. Kermen di e ta hopi interesante. Si, si, si. E kolega ta konta ku tin bia bo ègt sinta, sinta pensa na bon, kab'é kul pa sa kon, kon bo tin gana den otro. Korekto. Yes. Bon. No keda asina. Nos keda asina. Danki Leo. Nos a éxito pa Real Rincon. I no, shownan, nos a yega na nos parti final di nos programa djawe. I sperando ku e informashonnan a yega na bo rea, na kai na bo agrado tambe. I asina ku Nos ta bai sera nos programa pasando tur kos den man di Feliciano Piloto y corda bon mi rumannan awe ta awe tambe tin futbol bai stadion bai wak wegi bala. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porti bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer pa seka long i lo keda kontentu long ta warda bo na kamin di bai lagun long Chung Chang Zeng e chines sin seng Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai Mitsubishi tambe Ford Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo. Hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su Zeta di Oro, Tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright y tambe Climax. Y no lubida tambe cu JC Herrera ta ofrece bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na caminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'é? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, bo por laga den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku ta den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spavo Real ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spavo Real. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spavo Real. Dies kantoor di number rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor a trata bo na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe na nòmber di Loteria Spavo Real. I Pòmp Stashon Rincon pa bo ten trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pòmp Stashon Rincon. No lubidá tambe ku nesesita bo motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pòmp Stashon Rincon, pa bo ten super trankil, ta na Pòmp Stashon Rincon bo mester ta. Fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei, Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e uno mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webonan di win ta dushi! Pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Cuiter pa tur heavy equipment na cuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki cuiter, cuiter, cuiter. Nan tin porta y bentana aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru akinan di porta y bentana aluminium ta na cuiter bo mester ta. Cuiter rumannan ta warda bo, claro, na Caya Corona pega cu Tung Fong Store. I Tung Fong Store, bo mester sa, bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina number nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina number nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bon por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di number nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di number rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta, Flamingo Party Rental. Ba kasa dos tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe, Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion, Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin, Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tubako i Kria Bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria Bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Saragoza huntu ku Patun Saragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbidá ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefòn shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. I malas Surinaamse eten, ai malas di lekkere pizza, di bami en di roti. Oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai. Dushi mes ambo. Munda na malas Surinaamse eten, ya. Mitad di djesdos nan ta kuminsá. Bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinku ochenta i seis ta numero di telefon, yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra, djadomingo. I Union Mini Market, nan a ricibi fruta i berdura fresco, ayera mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta i berdura fresco a caba yega na Union Mini Market cerca. Patricia bo mester ta ku su kru na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe, esu si e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi, Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigo Mike, bo mes sa bo ke come dushi, bo come sabroso, mira ki ambo, ba cansi come pan den oranan di atardi, bo ke come un bon pork chop, bo ke come un bon lomito, mira ke mi ta recomenda bo, bo mes sa nos amigo Mike, Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes e ta cushina mes, anto bo ya sa bo ta come te chupa dede ora ta trata di Mike cu su carni, cu su. Kumindanan sukulento ke ta bende pa bo. Nèt ora bo lora asina gine bustu di Kaya Betico Cruz einan kaminda ke bustu ta di Betico Cruz, einan bo ta haña Mike su karoshi pará trempan mira aki den oranan di atardi kla pa sirbi bo. Mmm sukulento. Mike un saludo pa bo. Ke sous ku ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry. Jerry Frans, si bo mesa bo tin manera bo kliko ta ole malu, e ta ole un holo ku ta bisa, huh, che, saka mi waya mi ke holo aki, amo ta koño, holo malu di bestia putri karni, ay no, laga Mister Sweeper dale un laba pa bo, shh, limpi, limpi, mira ki Mister Sweeper ta dale ku un laba, no mira ku ay esta un holo, amo esta dushi, mane un holo i perfume ta bin for di e container ei, loke ta Mister Sweeper labe limpi limpi. Peñament di terenonan tambe na Mister Sweeper. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin kasalon, Mister Sweeper ta dal nan nechi nechi, para te kieto amo. O grani sapo chichi bon por bende tera cumie O grani sapo chichi yu yanga bona O sapo chichi yu bo tera nan ta grandi Yanga bona me, yanga bona. O son grani sapo chichi di ki tera ba bindibe Yanga bona me, yanga bona. O sapo chichi bo por bende tera cumie Yanga bona me, yanga bona. Grani sapo chichi paso bo tera nan ta grandi Yanga bona me, yanga bona. O sapo chichi yu du ki tera ba bindibe Yanga bona me, yanga bona. O sapo chichi yu bo tera nan ta grandi Yanga bona me, yanga bona. Son grani sapo chichi di ki tera ba bindibe Yanga bona me, yanga bona. Sapo chichi yu bo bo bende tera cumie Yanga bona me, yanga bona. Grani sapo chichi paso bo tera nan ta grandi Yanga bona me, yanga bona. O sapo chichi yu di ki tera ba bindibe Yanga bona me, yanga bona. Kiko a pasa, kiko a pasa, kiko a pasa ku bo ta wak mi ku Caribon? Kiko a pasa, kiko a pasa, kiko a pasa ku bo ta wak mi ku Caribon? Ai ta kiko a pasa, ta kiko a soso, ta kiko a pasa ku bo ta wak mi ku Caribon? Kiko a pasa, kiko a pasa, kiko a pasa ku bo ta wak mi ku Caribon? Mi sa ta kiko a pasa, ta kiko a sosodé, ta kiko a pasa ku bo ta wak mi ku Caribon? Kiko a pasa, kiko a pasa, bai, unda ku mi ta? Mi ta bira wak, topa bo ku asina un karibon. Kiko a pasa? Kiko a pasa? Kiko a pasa ku bo ta wak mi ku karibon? Ai ta kiko mas sibu ki falta bo ku mi? Ta kita bo problema ku bo ta wak ku karibon. Kiko a pasa? Kiko a pasa? Kiko a pasa ku bo ta wak mi ku karibon? Ai ta kiko a pasa? Karibon. Kiko a soso? Karibon. Kiko a pasanto? Karibon. Kiko a sosode? Karibon. Bo ta keda wak? Karibon. Bo ta para lur? Karibon. Mi ta komprondé? Karibon. Kita bo problema? Karibon. Mi ta bini kla? Karibon. No sa ki falta bo? Karibon. Bo ta trabo kara? Karibon. Bo ta sera kara? Manera kari dinamit? Karibon. Kara di kayon? Karibon. Kara di misil? Karibon. Kari handgranat? Karibon. Ta seki explota? Ta seki rementa? Ta seki explota? Ta seki rementa? Karibon. Kari dinamit? Karibon. Kara di kayon? Karibon. Kara di misil? Karibon. Kari handgranat? Karibon. Kiko a pasa? Karibon. Kiko a soso? Karibon. Kiko a pasanto? Karibon. Kiko a sosode? Karibon. Abre bo cara, gloria bo curva. Ai ta kiko a pasa, Karibon. kiko a soso, Karibon. kiko a pasanto, Karibon. kiko a sosode. Karibon. Bo ta keda wak, Karibon. bo ta para lur, Karibon. min ta comprende, Karibon. kita bo problema, Karibon. min ta binicla, Karibon. no sa ki falta bo. Karibon. Bota trabo cara, Karibon. bota será cara, manera cari dinamit, Karibon. cara di cañón, Karibon. cara di misil, Karibon. cari handgranat, Karibon. se ki explota, bota se ki rementa, bota se ki explota, bota se ki rementa, Karibon. cari dinamit, Karibon. cara di cañón, Karibon. cara di misil, Karibon. cari handgranat, Karibon. kiko pasa, Karibon. kiko soso, Karibon. kiko pasanto, Karibon. kiko sosode. Karibon. Abre bo cara, gloria bo curva. Ai ta kiko pasa, Karibon. kiko soso, Karibon. kiko pasanto, Karibon. kiko sosode. Karibon. Bota queda wak, Karibon. bota para lur, Karibon. minta comprende, Karibon. kita bo problema, Karibon. minta vinicla, Karibon. no sa ki falta bo, Karibon. bota trabo cara, Karibon. bota será cara, manera Karibon. cari dinamit, Karibon. cara di cañón, Karibon. cara di misil, Karibon. cari handgranat, Karibon. bota se ki explota, bota se ki rementa, bota se ki explota, bota se ki rementa, Karibon. cari dinamit, Karibon. cara di cañón, Karibon. cara di misil, Karibon. cari handgranat, Karibon. kiko pasa, Karibon. kiko soso, Karibon. kiko pasanto, Karibon. kiko sosode. Karibon. Isa, abre care. Kiko a pasa? Kiko a pasa? Kiko a pasa ku bo ta wak mi ku karibon? Cocoyoco, mi gay. Ay, que grita cocoyoco. Cocoyoco, mi gay. Cocoyoco, mi gallito. Cocoyoco, mi gay. Cocoyoco, mi gallito. Cocoyoco, mi gay. Ay, que lo están por solo. Cocoyoco, mi gay. Ay, que grita tu hermanito. Cocoyoco, mi gay. Cocoyoco, mi gallito. Cocoyoco, mi gay. Ay, doña y pelea yo. Cocoyoco, mi gay. Ay, que grita tu hermanito. Cocoyoco, mi gay. Ay, que lo están por solo. Mantene Boneiru limpi, mantene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki se mi bon tin di dominá. E ta hasi su parti hiba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta òf tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi òf chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta hori hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Edicion di Tras di Noticia pa awe djabierne ocho di juli. Awe nos ta sera e prome siman di luna di juli cu nos programa Trae Noticia, liber. Otro siman nos tin un siman basta cayente, basta ta bon pa nos menciona djaluna nos tin un zoom cu Greenpeace cu yama yega Boneiru. Interesante pa nos tende con nan ta mira Boneiru den henter e desaroyo mundial. So hopi hende ta kere ku Boneiru su desaroyo ta kaba na Klein Boneiru no, e ta e ta parti e ta parti di henter mundu. E ta bon bisa? Si, ke. Si, Boneiru ta parti di henter e planeta aki, dus tur influencianan ku ta bini djafó ta yega akinan. Podernan ku ta yega riba nos isla ku nos no por kontrolá tambe ta yega akinan. Dus podernan polítiko, podernan finansiero, podernan mafioso, tur kos Boneiru tambe ta parti di dje. Fe sigur fe ora ku a hasi Boneiru konosí rònt mundu, te ayera mi tabata tin un kombersashon ku Eddy Christian despues di programa, tempu Boneiru tin 5000 hende ku mi tabata yega akinan na seis ocho, Bo ta bo ta mira tur e desaroyonan ku tin, bo ta mira tur e problemanan ku tin, pasobra tabata un komunidat será, un komunidat ku ta kuida otro, un komunidat ku ta stima otro, kada un ta yuda otro manera nan por. Si tin un kos a sosodé robes den un famia, un ta asina ku bo ta bai bis'é na radio, pero bo ta bai purba yuda, pero en ta mas. Nos ta, si mi ku e seis ocho, ta signifiká ku nos ta 54 aña mas leu. Nos mes, ora mi papia nos mes ta ami, pero nos mes komo pais a bisa nos ke desaroyo i desaroyo ta trese influensianan ku nos gusta, pero ta trese influensianan tambe ku nos no gusta. Anto e delastonan ei nos mester siña manehá nan. Ta difícil, pasobra si un homber cu cen yega na Boneiru cuminsa cumpra un politico cu abo, ami cu a vota p'e, no sa ki ta pasa anochi, nos no sa ki ta pasa na un snack bar, nos no sa ki ta pasa den un hotel, nos no sa ki ta pasa den nan cas, den nan kamber, caminda cu einan nan ta traha dealnan, ta ora cu e cos tuma lugar nos ta mira su efecto. P'esei mi ta purba tur dia di nobo Ku mi kritikanan ku mi tin riba maneho pa no bira personal pasobra en tin sentido. Ayer mi a papia tambe masha hopi ku mi amigu Ibi Serous ayer tardi pa mi splik'é tende Ibi bo a bini un programa ochenta aña di bida. Bo a pasa yen kos den bida duru komo boneriano. Bo a mira e boneriano fuerte, bo a mira e boneriano debil, bo a mira e boneriano ku ke traha. Bo mira Boneriano ku ke bai dilanti, pero awe bo tin un Boneiru kompletamente nobo ku no ta abo so a influensiá. Dus mihó bo mira awor kon bo por duna, laga mi bisa, laga mi bisa e parti di bo bida ku bo tin pa bo yu, bo nietonan tin un Boneiru mas mihó den e sirkunstansianan ku nos tin. No esun ku abo ke, kisas abo ke un mihó, pero e no t'ei. E no t'ei pasobra a skohe pa un sistema ku ta esun ku nos mes tabata ke despues di 54. Anto den e sistema ku nos t'ei bo se purba ku bo konosementu, bo eksperensia, bo saber, e sa ku bo sa ken ta ken, yuda di hasié mihó pa esunnan ku t'ei, anto den kombersashon ku otro hende krea un fundeshi pa e generashon ku ta bo yu, bo ñetu, bo bisañetunan por sigui traha riba dje pa nan ta mihó ku nos ta ku nos ta awe na 2022. Si no, e no tin sentido, e e manera di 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 bisa tur hende ta robes, pero ta bo so ta bon, e no ta bai no. No ta funciona. Pero laga esey, segun nos ta desaroya nos programa, nos ta bin, nos ta bin cune. Prome cu tur cos mi ke manda palabranan di condolencia y forsa pa mi amigo y colega Glenn Albertina, cu awe ta bay hiba su ruman homber ke stima masha hopi mes, Boy, e ta bay hib'e na su ultimo lugar di sosiego. Glenn, bo ruman ta unico cos mi ta bolbe bisa bo, morto ta pio ochi di bida. Fior hende a nanse, e ta kuminsá muri i e final, meskos ku ora bo a nanse, e final ta ku nos tur tin ku bai for di e mundu aki. Ta doló, tin un bashí, bo ta sinti falta, pero nos lo mester sinta i sigui biba ku e realidat ei, pasobra nos ta un realidat tampoko ku nos no por kambia. Ta un di e procesonan ku nan ta bisa den den siensia ta irreversibel. Mi no por, si awor aki drenta sintá dilanti boso aki, drenta e fase ku mi tin ku muri sintá dilanti di e microfono aki, mi mi por par'é. Feliciano por par'é, por bisa mi nochi warda un rato, no muri ainda. Ta tuma tuma ta tuma lugá, anto nos lo nos lo tin ku paga e pantaya pa nan laga. Polis, ambulans bin buska mi, paso ta asina e bida ta. Asina bida su sirkulo ta, su siklo ta asina e ta. Dus, e ta duru, e ta ferfelu, e ta hasi doló, e ta trese nos den tristesa, pero no tin otro manera den nos sistema pa kambi'é. Pues, laga nos Acepté, kon dolorido ke ta, ta asina e ta. I Glenn, mi amigu, mi ruman, forsa pa bo, bo famia i tambe naturalmente pa forsa e famia pa esnan di Boy ku ta esunnan mas yegá serka dje. Sosegá na pas. Bosan tur ta kòrda ku djaluna Ta djaluna mi ta tin diputado Nina den Heyer acerca mi akinan y cu na final mi a puntra ki su carera politico lo ta na otro aña y su contesta ta ta ke por mira den futuro en sa kico mañana ta na bida. No tabata un conversacion bastante ameno dor cu mi ta politico mi ta comprende retorica masha bon mes. E no a bisa ni sí, e bisa ni no. Awe meinta mi ta mira riba un otro medio di komunikashon kaminda ku ta e ta e e kolega di komunikashon ta bisa ta kasi definitivamente ku Nina lo a bisa ku e no ta bai den politika mas, si ta riba medionan sosial Facebook i despues mi a komprende ku riba un otro medio sosial lo el a admití ku e bèrdat e no ta bai den polítika mas. M'a mira un komentario di un amigu di mi ku ta bisa ku el a mira diferente hende drenta polítika i sali for polítika i e ta bisa ku nan ta bole drenta den polítika pasobra nan ta desapuntá den polítika. Shownan, laga nos komprendé otro bon. Mi ta bolbe ripití na vários okashon, ta p'esei tin bia mi no ke drenta den e diskushon aki pasobra hopi hende no ta komprondé ki ta pasa den den nos sistema i i pió no ta komprondé ki ta pasa den e persona komo tal. Polítika ta un arte masha bunita. Politica ta un ciencia masha noble, pasobra ki e ta haci? E ta pone bo eleva bo manera di pensa for di bo mes, egoista cu bo ta den bo mes kring, bo kring di bo famia, e ta duna bo un reto pa bo bay. partisipá den un proseso ku abo tin ku atendé ku tur hende di pais, ku tur sirkunstansia di pais, ku tur propiedat di pais, ku tur fondo di pais. Des un responsabilidat enorme bo ta haña ora bo disidí di drenta polítika. Ke men riba su mes drenta polítika ta un, pa mi, ta un ambishon noble. E problema ta start ku den politika bo tin tres kos ku ta masha menasante pa ora bo drenta den den politika. Anto e ta konta pa tur hende, sea bo ta pastor, sea bo no ta pastor, sea bo ta kere den Dios òf bo no ta kere den Dios, e ta konta pa tur hende. Bo ta drenta den un situashon ku tres kos ta menasá bo. Bo tin un posishon, un posishon diputado, miembro di raad, minister, etcetera. Bo ta haña poder, pues bo ta abo ta disidí pa otro, anto e ta paga bon, bo tin plaka. Tres kos ku ta si bo no handle nan, si bo no por manehá nan, lo por bira bo derota. Si e tres kosnan ei bo kue nan komo bo meta ora bo drenta politika, ta manera Nina bisa bo no ta traha pa e próksimo elekshon, pero bo ta traha e ora ei pa e próksimo generashon. Pero si bo kue nan komo meta, anto ora sí bo ta traha pa bo mantené poder, bo ta traha pa bo mantené bo posishon i bo ta mantené p'e plaka ku bo ta gana. Ke men bo henter bo aktuashon e ora ei komo polítiko ta kambia kompletamente. Pasobra di di un hende ku ta bringa e ora ei pa interes di otro, bo ta bira un persona, bo no mester mustr'é klaramente, pero hende lo sinti ku bo ta bringa e ora ei pa bo interes personal. Bo ke keda mas tantu na poder, bo ke keda mas tantu den e posishon i bo ke keda mas tantu di disfrutá dje benefisio di sèn ku bo ta haña. Awor kiko e sistema ei ku a komprondé e sistema ei di hende a hasi? El a bisa, Tende, mi ta mará bo na un periodo limitá pa bo tin poder, plaka i posishon. Ta p'esei, den un sistema demokratiko ku nos no konosé ainda, si nos nos ta kopia esun hulandes, un sistema realmente demokratiko, e presidente dje pais no por sinta mas ku dos bia e periodo. Dus, dos bia e periodo e por gosa dje posishon. Dos bia e por gosa dje poder, dos bia e por gosa dje plaka ku e ta gana pasobra e ta sintá na e funshon. Djei e tin ku bai. Na nos sistema nos ta permití den nos demokrasia, si mi ta bin kort pa mi ser'é, ku e persona òf e personanan por sinta henter nan bida riba e posishon Henter nan bida ke poder i henter nan bida disfrutá dje plaka. Kuminsá pensa ku nos sistema ta esun mihó si òf nò. Oyente bo ta na lia. Nochi, bon tardi, Evo Saragoza. Tende ki, awe mi ta asina kontentu, mi ke pa henter pueblo di Boneiru sa, pasobra ami ta na fabor di pueblo di Boneiru. No, mi ta kontentu, anto mi kier a felisitá Nina Frances Den Heyer ku su desishon, pasobra ku e desishon ku Nina a tuma aki. Bo ta atendé, no? Bo ta atendé? Kon mi por laga tendé? Pero mi no ta, ami no a tende e otro programa, mi tabata negoshando. Sí, pero ami a tendé, anto mi ta masha kontentu. Bo sa dikon mi ta kontentu? Paso e desishon ku Nina tuma aki ta un desishon pa avisá e pueblo di Boneiru ku Nina no ta di akuerdo ku lokualnan ku ta tumando lugá aktualmente i e no ke bai un otro tanda. pa sigui ku e situashon ku nos tin na Boneiru awor aki. E kos aki pueblo di Boneiru tin ku komprendé. Mira ke Nina ta unu di e personanan ku ta tin mas voto na último elekshon. Tamen di pueblo a buta su konfiansa den Nina, anto loke ku Nina ta hasiendo awor aki ta bisa pueblo, Bosnan a duna mi mi konfiansa, pero den e korupshon, den e mal gobernashon, den e situashon ku mi ta awor aki, mi no ke bai nunka mas. Dikon? Paso Nina no tin e sosten di e coalicion actual cu e ta sinta den dje, anto e ta but cu tur su razon. Mi ta felicita Nina, mi ta felicita pueblo di Boneiru, mi ta masha contento pasobra cu asina aki bo ta demostra, wak, e no ta bay bisa, e no ta desbarata niun di su coleganan, ni ni di partido, ni di nada, pero e ta cu un palabra el a bisa, Mi no ta bai mas, paso ami, wak, si mi ta den un sinking ship, no, mi ta den un boto ku ta, ku ta hogando, anto Nina hay un chèns p'e drenta un boto di salbabida, e ta drenta su boto di salbabida bai laga esnan ku ke sigui hoga, bai hoga luma. Bo Ok, comprende mi no? sí, un punto so Ok. mi ke puntra bo, un punto so mi Sí. ke puntra bo. So, m'a mira hendenan ku no ta komprende politika tambe reakshoná. Sí. Eh, tiene ta reakshoná asina aki. E nan reakshoná riba mi tambe mesun kos, i pero mi ta bai riba mi kaso. Nan ta bisa tende, dor ke ta retirá, e ta permití pa loke ta robes kontinuá. E mester keda para ei den. No. Bo pensamentu. Am, no, ami no ta di akuerdo ku esei. Pasobra e kos ta ku si mi keda para ei den, anto e mayoria ta disidí to. Mira aki, Nochi, ta mesun kos. Oposishon, Clark Abraham, ta bini ku kosnan bon Pa pueblo di Boneiru e coalicion Sí, ta pero bai. mi, mi ta corta bo pasobra bo no por haci e, e, e comparacion como a bisa ei cu Clark. Dicon so Clark ta oposicion, e por keda sinta oposicion binti aña mes, sigui papia. Nina ta den coalicion, caminda cu Awor na, ta e tin coy bisa, na e pone asina, No, e tin cu. awor ta esei mi ta bisa bo, pero wak, e ta den coalicion, Pero e ta may, ta mayoria ta disidí tòg. Sí, sí, Pasobra sí, si sí. mi, E, si e, e mi pidi na bo tin no, rason. ta, Pero dor ta ba p'esei. kompará ku Clark. Clark, bo no por kompar'é ku No, Clark. So, ma, e, e no no, ta pero ma, oposishon den koalishon. mi Dus sa, Nina no pero, ta oposishon den koalishon. pero mi a kompar'é pasobra mi ta bisa ku siendo den koalishon, ke men di desiendo den esnan ku ta na mando, e no ta e sosten di e mayoria ku e ta sintá huntu kuné. Ke men e ta pió atrobe ku ora ku bo ta den oposishon, pasobra oposishon, koalishon ta bai voor, voor, voor òf M'a tegen, komprendé, tegen, m'a komprendé, tegen. m'a komprendé. Bo komprendé? Awor mi ta den un situashon kaminda ku nos mester tuma un ehèmpel pro, pero e ta ñe ku un par di su koleganan ku ta bisa kontra. Anto el a tuma su desishon, Boso kiko? Mi n'ke sinta den e bòmbòshi aki mas. Ja. Anto mi ta felisit'é un bia mas. Anto mi ta felisitá e pueblo di Boneiru. Anto esaki ta un aviso pa e pueblo di Boneiru, habri wowo. No, habri wowo, anto kuminsá pensa. Anto mi ta bolbe bisa, mi no ke yama bosnan sinbèrgwensa mas, pero mi ta kuminsá bisa atrobe, ora ku bin elishon ku nan bin duna bo 20 dòler, Nan bin duna bo kiko ku kua. Si bo ta nesesidat, tuma e 20 dòler pa bo kuñi su bandera, tuma e 20 dòler pa No, bo no, mi ta korta bo esori. Bo, bo ta promové sinbergüenseria ori. No, Bo pasobra diku mi ta bisa nan, no kasa. tum'é, danki a bia aki, ma tum'é shen aña largu. Bo sa si mi, despensa e palabra, mi no ta us'é na kinan, pero te awe mi a siña ku mi tin mester bo 20 dòler pa mi vota pa mi mes i pa mi pueblo ta bon. Awor bon, esei ta bo opinion, pero ami ta bisa nan tum'é, anto vota kontra. Ja. Esei mi ta tum'é pasobra bo ta bin usa mi, awor mi ta mustra bo awor ku mi ta tuma bo 20 dòler, tuma bo 50 dòler, anto mi ta vota kontra bo tòg. Ja. Pasobra ora ku mi drenta den huki ku mi so ta sinta den e kos ei ku e e potlood kòrá ei, Ta mi sa ki mi ta vota, kema mi ta tuma bo sensi, pasobra mi a kustumbra i tum'é, pero mi ta vota kontra pasobra mi sa ku bo ta dis kumpra mi ku 20 o 50 o shen dòler pa yusa un bandera plak un steker, anto kaba bo ta bai hasi e kos ku ta kumini abo. Ok. Mi a komprendé bo Bon, bon anto bon. esei ta esei ta bon bon, anto nos ta keda einan nan ki asuntu di nina ki awor mi ta bin riba mi asuntu di porko, pasobra ta turno liber. Ba. Mi a cabia hay un carta ayer anochi, Ma mire, mandé pa bo, ma mire. ma mandé pa bo, ma hay un carta di contesta, un ta soluciona nada, anto mi a manda un carta pa bo tambe, es di dos keo ku mi a manda pa Eerste ku Tweede Kamer na Hulanda. Dikon mi ta manda nan Eerste ku Tweede Kamer na Hulanda? Pasobra ku mi a ripará ku ora ku nos keda akinan nada no ta pasa. Anto ora mi ta buta ku nan kana di di un un ta djaya Oh, nos ta basia, wòrdu basia, goberná. basia. Bo bai dilanti, basia. Sí, a ber, ta p'esei ta ta huntu nos ta siña. Ami ta siña, abo ta siña, anto Asina huntu e nos ta bon, mi bai ta apresiá. a wer a te kos. Bo komprendé? Anto ta p'esei mi a bolbe manda un karta srowe pa mi bisa nan ku Mi amigu Kado a bisa ku e si nan ta bai keur e porko na su kunuku, stempel, anto e hombre aki ta un bode na bestuurscollege, ke men no ta bole bai den politiek, anto esun ku ta zorg pa nan bai keur su konan na kunuku aya kontra tur lei, awor e kotin ku bai sali na kla ta ken ta belaga nan bai keur. Anto ta ken ta keur? Anto awo e kon nan ta bai sali na kla? Pasobra ku ami di nada kontra Kado, pero simplemente ku ora ku el a bisa ku e si ta mata, anto ta bèl, bo tin ku bèl, nan ta bin dikon ami, ami n bèl, ami a bai e nan a bisa mi ta kontra lei pa bin keur pa bo kunuku. Anto dikon pa Abel Saragoza si ta kontra lei, anto pa Kado ku ta ambtenaar na gobièrnu na bestuurscollege si e ta bai door. Anto ta awor nos ta bai sa ta kon e situashon ta sinta sin nada kontra ñuende personalmente No, no, e ta no, bai no, no, e ta bai a base di lei pa un, lei pa tur. Danki. Pasa un feliz tardi. Feliz weekend. Sí, un feliz weekend. Anto, ainda mi tin un, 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 mi tin un porco chiquito regalo pa mi suai den nan. Bo, tranquilo. Mi no por curpa. Nos ta bai tin de prome ya la siguiente llamada. Na mi tende Win ta vivo y directo que la que papia su cos que tin cu papia la brisame que ta pasa. Que ta Win? Bon tardi, bon bini. Nochi, bon tardi, Feli. Bon tardi, ayera mi ta mira un programa di abo cu Tanta Fita. Como usa yora, tanta fita. Sí. Pero mi ta contento, sí, tin un programa di boy era den kaya. Bon, bo ke bo kosta aki nan ke tu bai. Tap ta mi rei. Sí. Nochi, awe awe ma bin pa e ladron sa sa sabinan. Ladron sabi. Sabi. Ladron sabi. Sabi, sí. Awe mi ta bin bisa bo nochi, esaki Mi ke pa pueblo aki kompartí. Mi ta sali nochi, abo tambe hopi bia boso ta bisa ban marcha, ban hasi kiko. Mi ta kòrda e aña ki defunto Tului ta hasi diesun aña morto. Bo mester kòrda e koi. Sí, ke a pasa? Ma bai, nan ta kose ambei e hòmber aki ta kose nan kari patras. Ma bai siga defunto Tului. Mi ta riba kruk e tempu ei. Aliano, mi resiana ta yuda mi subi e trap ei. Sí, bai ariba. Mi bai ariba, ne pa riba plaza kaminda ku nan a trai. Sí. Aliano, mi resiana, Tului, ta tuma. Ke sa e ke tin ku e hür, hür mi outo. Mi ta kòrda su, su nòmber. Awèl, nan dos ta yuda mi subi e trap ei. Mi a bai, mi di Tului, ta tal kos ta bai pasa. Mi di ku Tului, si nan kore ku e hòmber aki, e koki mester kai den mi famia, nan hasi kosa, anto. Tin problema. Tin problema, a bin matamentu. Mi ta bin, Tului skibi karta pa mi, e di ku mi bai kasa Heber. Ora mi a bai, manera ku el a firma e karta pa mi, mi a yega ku, mi a yega ku ku mi firmanan, nan kore ku e dòkter. Bo a kòrda e dòkter a biba na Tres Montaña? Sí, sí. Cuando fue con él, Sí. él a cose. Pia. Buraco, no, él así que Sí, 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 otro versión. Él a cose hopi por ahí, Sí, por ahí ok. cari para atrás nan. A ver, la esa ahí pasa. Ora bo bai con co, bai con fe. Awo mi también pensaba, gobierno ainga hopi placa. Aquí está el, el ladrón sabí. Hinka hopi plaka den waf. Den waf dos tres barko di turista ta bin Boneiru. Nan a bai keiru riba plaka di pueblo. Si nan ta gusta, nan kea mi i pa mi wes. Pero mi ta papia mi kos. Pa bai keiru Merka. Merka riba plaka di pueblo. Ba firma pa un barko. Pa un barku bin hoi plaka wòrdu ga i gastá. Ta drecha waf. Ta drecha waf. Awor mi ta bin ku esin dos. Mi ta pida nòmber di un hende. Cas Fundacion Floriano. Otro ladron mas. Sabí dame. Sabí dame. Si nan lanta bo bo huur, bo huur cas, el a kité. El a kité fe bo bo se manda pa i pampel, ami ta haña ta un prijs un cas mester tin. Aki ta ladron sa i sabí nan. Ah, un mama, e me tata, e mes ta mama, e e e e e e ke come un ice cream ku e yu. Ah, en por. Paso si nan isa e koi na. Ma i si e sen di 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 onderstand of loke sea. Isa sen di trabou mes. Nan ta isé na huur. Nan isé na huur. Awe pa ami, mihó nan mand'é pa fundashon di bia. Mand'é. No haci pa kon. Bo komo mi? Ladron sabí. Di tres. Awo, si. Di tres, kaminda ku nan ta manda karta, kurá mester ta limpi. Bo por limpia bo kurá den tempu di yobida. Òf nan ta manda, si bo limpia bo kurá despues di tantu dia, Nan ta anto bin nan limpi'é. ta manda un hende bin kobra, Limpi'é bin kobra bo. limpi'é kobra bo kuatroshen i piku. Ha? Kobra bo kuatroshen i piku. Ta ho, kue bo ta kue plaka ei? Hòrta bo ta ladron Sabí. sabí. Ladron sabí. Un ta e galiña ku ta pia pa. Un ta e galí pia pa trai. Wou ratu. Ladron sabí. An? Bo ta entregá un kas awe. Bo sa ku e kas aki tin problema ku berpùt. Bo ta hür e kas ei. Dikon bo ta drecha e ber e berpùt? Hm? Bo a kere den un aña mi por hala un hende por hende ku ta splika mi, bo por hala un berpùt djes djesun pia den un aña? Mester ben shende ta biba den. Un hende. Un hende Un hende so, un hende so. Pero e ta yena. Mal bariga tur dia. E ta yena. Paso. Pero ta awa djabou ta yena ori. A mi sa. E berpùtnan ta yena paso e ko'i mi yu, mi meto yu ta biba den un de kana ei. No mi ta komprende pero por ta si e berpùt no ta traha ku ta bisa. Wel si. E awa di. Bo sa ke ko'i ta odidu. Bo por hür e hende ki e kos ku e hende ki a sali. Bo tin ku dreche e mucha ki ta paga mas sèn na berpùt ku e paga na kas. No por! E ku nan grita, Ladron sabí! Nochi, Ladron sabí. Sí. Un otro mas. Sí. Un otro mas ku mi ta bai ku kuné. No, Elvis. Sinashu. Ba kue bo kurason bai inke den Hulanda. Ba kue bo kurason bai inke den Hulanda kompleto. Awor ki bo tin un muhé hulandes, esei a su problema. Anto, no, no, esaki mi ta bisa bo si. Wak fe kuater, tres aña i piku, otro aña boso yega na mi porta, boso yega kaminda mi ta. Awor, Eber di si nan duna bo shen dòler tu men ta vota kontra nan, ta asina bo tambe ta hasi? No, no, no. Bo ta bisa nan, bo ta Abo bisa. tin ku, abo tin, no achi. Bo ta bisa nan danki pa nan shen dòler? Ami un kos ku mi a hasi na shete nuebe, prome, prome bia ku mi a vota, mi a kita mi nòmber for di Boneiru, Mi a bai biba na Kòrsou. Mi a vota pa man. Mi a vota pa man, mi a saka seis asiento. Don Martina a saka man, mira don, demokrat, Boy Rosendal. Dies di april, net dia mi a hasi aña. Prome bia di mi bida mi a vota na Kòrsou. Mi a vota. Nan a saka tur dos saka seis asiento. Despues dos siman bintisinku lastra Don Martin a lastra Boy Roos Roosendal bintisinku i a a april despues dos siman. Maña tek m'a vota nan maña un ticket m'a bin Boneiru bin vota aki. Ora ku m'a puntra nan di kohe maña e kachi dor di E kacha kai net. Den tempo eleccion paso ma kite na Pero bo tin mas bo tin mas vota. Tin mas vota. Ken a paga e ticket pa bo? Bo mes? Tempo no, Rudy Els. Ah, Rudy Els. Ru y Ru y Ruman. Ken ba tuma un cos si pa bo mi vota? Si, ma ta pensé ma bisa e cosnan ki ta Baña un teken un nochi. No mi ta problema. Pa bo. Si, escribí. Shete, shete nuebe. Dies di april, anto binti eleccion a tuma lugar dies di april cu mas di aña. Despues dos siman el a cay 25 di a a a di april. Ma ya mi teka ma bim ainda, ma bai bek ata. Awo otro si otro aña mi ta bai mi ta bai mi ta bai elekshon ami. Mi ta bin ofrese bo 50 dòler pa bo vota pa mi, mi ta mi ta duna bo sinku shen pa bo buska dies hende mas ku 50 dòler vota pa mi. Bo ta aksept'é? No chi, si mi tin hamber, Of bo ta kore ku. Si mi tin hamber, kumpr'é na kuminda pa mi. Kumpr'é na kuminda pa mi. Esei, esei. Bo ta laga mi kumpra bo ora ei. Bo, bo ta kumpra mi pa na, pa na, Na pa di na di mundu. mundu. Ok. Dale fluit. Esaki ta mi amigu Win ka duna sinku kaso, sinku kaso, mi ta haci, ta, ta. Sinku kaso di Ladron, ladron sabí. Sabí. Kòrd'é, shownan. Ora ku e hòmber ki drenta den e pre, e pregu, den e programa aki semper ta bin ku hopi sabiduria. Mi ta apresiá bo. Ochi. Tur kos bon, felis wikènt. Sí, La mi pero. tende otro hendenan. Sí. Oyente bo ta, bo ta, ki bo, bo ta bisa su kos kòrtiku? Laga, laga e ka papia. Oyente bo ta na liña. E pa, e papia. Aló, bon tardi. Bon tardi. Bon ta bai, ta contento di tende Win na estudio hunto cu bo. Ki dia bo ta bin? Ah, Win bo papia pa mi tambe. Bin no? Win, Win papia ta locual cu Win papia ta e toca mi tambe. Ah, bon. Mi nin problema cu hendenan cu tin corashi pa bin den programa, bin sinta den Dal bai, estudio, bo dal bai. dilanti Ki cu bo, mic. ki bo punto ta? No, wa, e koko mi ke a splik, no ya, mi ta kere bisa ta ku bo ta papia kuen di e sistema ku nos tin akinan di politika pa goberná. Un kos mi ke bisa ta ku nos ta vota pero nos ta komprendé e sistema. Wak, e sistema ku nos tin aki ta antes ta kasi mehor ku esun di Hulanda. Wak, na Merka ta otro. Hopi pais ta ta sistema ta otro, pero nos tin un sistema ku ta permití, manera na Hulanda kiko ta pasando awor ku Rutte. Rutte ta keda ta bole keda bira e primer primer No te primer sei ma primer bisa no, nos tin un cambio e sistema. primer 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 pasobra esei ta un sistema. Awor bo sa dikon e wak, bo sa dikon e sistema ta asina anochi pa tur hende sa na Antias ke wak nos kabes di estado ta Awor actualmente ta un rey. Rey ta cabes di gobierno, anto ta pesey e sistema nos ta vota pa premier, parlamentario, deputado, lo que sea. Pero den un sistema americano no tin e sistema di monarchia. Ta pa un presidente bo ta vota ta bay ocho ocho aña largo, despues ocho aña largo e no por ta riba lista mas pa wordo eligi. Sí, pero den un e sistema les di igual. monar. E les ku bo ta duna nos mi por kontradisé na vários okashon. Tin mas lugá ku ta monarkia ku no ta hiba e sistema aktual. Pero mi ta komprondé bo. Na Inglatera tambe ta monarkia tin. Sí, pero na Hulanda, na Inglatera tambe ta monarkia, pero tambe e president ta mará na tempu. Ta dependé, ta dependé kon nos mes hinké den otro boy. Wak, no, Darwin, skucha ke mi ta papia aki, wak. Nos ta permití ku Rutte por keda bira na Hulanda. Pero mi no sa esei, ta esei mi a bisa to, ki bo ke splika? Tambe e primer por keda, e deputadonan por keda, miembro di konsehonan por keda. Sí. Bo ta komprendé ke men? Sí. Anto, debí ku ta asina, wak, debí ku ta asina, Sabi, laga esaki ta e punto kardinal ku hende mester siña komprendé. Dibé ke ta asina komo nos hefe di gobièrnu aktualmente ta Willem Alexander, koning. Bo ta komprendé ki men? Anto ta pasá e ta asina. Bon, danki boy. Wa, atrobe mi no ta, mi no, mi, mi por duna e les ei dies aña. E punto ta ku e ta asina, punto. Loke mi a purba di splika ta ku si nos ke, nos ke pa nos tin hende ku no ta kore trae poder, plaka i posishon, nos komo pueblo, si ta demokrasia, tin ku sinta huntu i ban kambia e sistema. Si nos no kambi'é no, sera nos boka, no papia. Ta e poder ta den nos man, e ta den man di Willem Alexander, e ta den man di pueblo. Pueblo mester lanta, Francia otro siman ta dieskuater di juli. Ta poko campesino ku chapi, ku machete a bai Paris decapita cabes di Louis catorze cu a bisa cu te ta solo di mundu, nan a bis'é te aki. Sol a caba, a bin scuridad. Pa Louis catorze el a bira scur. Pero si pueblo keda. Acepta, anto bin radio bin bisa mi, si, pero e sistema ta, ta Willem Alexander, pero no papia cu mi, cambié. Oyente bo ta na liña. Bon tarde, Giovanni Salzbach, feliz weekend. Dal bai, Tiene mi que amigo. tene claro que papia un cono otro emisora no e kobo mi ta papia ku cuenta mínimo loan to. Sí. 2025 pa Giovanni ku claro que me quiere que mínimo loan no me un coin. Sí. E mínimo, e, e, e punto, e punto. Punto sobre noche, ora llega 2025 ahí, e mínimo loan no me un co. Sí, mi ta eens ku bo, mi ta explica esei tambe di kon. Tiene co, no quiere que te bai. Asina ta, bo tin 100% rason. No, we me se puso muy cambio con alguien no ta. Mi ta comprende ruman, pero atrobe ta no no se por laga den man di politico nan so no. Ora ese pueblo no se llega, no pueblo no se llega ni con. Atabo di razón. No sufre que nan toch. Sí. Ah, well, no tiene que sufre ora eso pueblo ya, en por loro, otro como loro. Ah, ya. Mooi as. Ah, mo ta conoce na je paso mo otário. Dank je, mi amigo. 86 punto. Sí, 16 pa você. 16, ta web. Kaba papia, botin quanto ganashi. Sí. Botin. Di con bon potrei ku e pueblo. Ku ese ganashi. Bota dia promei, bota koe, bota bute 30% nochi, sabi ladrón. No, otro igual. Ladrón. Ladrón sabi. Dank je, Win. Mi ta aprecia, No Win. stay, ruman. Mi ta aprecia. No stay. Que ora você sabe, tem chance No, corre 30. Mi no ta stay. gusta escucha Feli. pueblo y Tranquilo. Un camina, un caminho que põe um burico. Tá se su sushi, tá um coco stinky. Caminho, é assim su su sushi. E tá buta su sushi, um burico. Sim, não? E tá buta su sushi. Um cos, cabole, mané, coi cartão aí, sério, tá aí, não. E coi olho stinky. Ainda por- Passou su caca a olho madushi, que coca olho stinky. Tá Ah, sim? e caca, caminho com com ca olho stinky. Então aí copiar com no tingi, na tiba sim, é. É buri. Wake galinha, com cara com su com su Se pia para trás. Atrás do nome. Bom, Malang, Feliz passar weekend. tudo o Weekend. weekend. Dank Bem, je. bem, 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 bem. Sí. Mi te gusta ahora que viene de pueblo papia, anto papia, simple, sin hacer mucho. Sí, sí, dale, bye. No, sí, oye, oye, Giovanni vai, sí. Giovanni, vos tienes razón, mi amigo. Vos tienes razón, mi amigo. Sueldo mínimo, tico subi, no estoy de acuerdo. No estoy de acuerdo. Pero van a con sueldo mínimo tico subi, no se va a controlar el gasto, pues si no, el sueldo mínimo que sube, está guardo comer pe gasto, não. Que tá vira assim alto, que de facto, verdade, vai quedar mesmo um pobre. Oyente, bota na linha. Nochi, bon tardi, Cuyonji. Yonchi, bota vai. Na primeiro lugar, no bisa, e, e, e ladrão sabia sentar aí dentro. Foi meio também, mas deve entrar na cunuca aí. Isso sim, ele cabe baio. Você chega depois merdi aqui. E ladrão sabia. Sei, noche, é assunto de sueldo mínimo em verdade, mas era muito chama que eu bisa por aí. Você sabe, tu explica. E, e nota vai subir, passou para botar é 40 dólares, ah, vai subir 40 dólares, vai perder. Nanta aí, botar aí 83 dólares, gasta subir com 83 dólares net, vai perder. Correcto. Pero el pueblo marginal ta queda den con minimum lo nunca lo no llega. No solamente, ¿Cómo es? o sea que te dolor, Yonchi, créeme, ayer nos hacía un análisis más profundo. Nota el pueblo marginal. Si el pueblo marginal nos puede ayudar mañana. Assim No, que pico. é, é, é menos, tá, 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 Ei, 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 dolota. Carga economia de Bonaire. Ei, dolota. Eta país sentir. E gai que te gana 1.800 dólares, 2.000 dólares por luna, hein? Eta sentir, eta eta traz dois trabalhos para para sobreviver. Ei, vai, Então, vai. não, se não vem governo que tá com manejo, manejar para pueblo, um manejo um tique social, em direção para ter em conta que pueblo, o pueblo lo sigue vai bolso. Agora que não controla nada, não. Se você entra no supermercado, não, se você escuta na rádio último, e momento que anda dentro do supermercado, não, você mira com preço a subir barbaramente. Incrível. Diferente entre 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 supermercado mais grande mesmo que tá que tá impossível para um ente sobreviver. Awor si si gobierno no kue kosnan tene den su man no bisa mi ta yuda maneha e kos aki pa pueblo por sobrevivi y no permiti ku su mes kompania ta sigui gana sèn gana sèn riba lomba de pueblo sin hasi ningun invershon den e pueblo nos pueblo ta pèrdí y nos pueblo lo keda biba bou di minimum loon henter su bida largu. Asina ta. Manera mi amigo Alvin Barr ta bisa bo bo final destination ta keda atrasá pa resto di bo bida. Asina ta. Bo por ta biba den Hulanda ku tur sorto di komodidat, pero bo pueblo ta sigui bai abou. Esnan ku bien sek, esnan ku sen, esnan ku lomba hanchu lo sigui krese. Anto esnan ku lomba normal manera e middenstander lo bai abou, lo bai sak i bai biba na rudia. Awor nos tur ta na han man abrí pa Hulanda pa duna nos algu di kome, mientras ku nos mes por trae si nos mandatarionan traha ku vishon, ku determinashon pa yuda pueblo. Sigur, sigur. Sigur sigur Yonchi. Mi ta mi ta comparti sigur sigur nos nos a papia ayera tin bia bo no ke ataca bo mes hendenan mucho bruto pero nos nos sistema di OLB no ta funcionando bon. Tin diferente medida cu no ta den nan man pero tin medida cu si ta den nan man. Un di nan ta control di prijs. Lo mi cay muri cu esey. Mi no ta mi ta kere si berdad cu Prijs di afó a influenciá nos prijsnan. Mi ta kere, mi ta kere ku ta bèrdat. Pero si bo, si bo no tin un manera pa bo papia ku e doño di supermerkadonan, pa bo nan palabrá kon ta subi e prijs ei, pa e pueblo tin un alivio, kada ken ta hasi kiko ku ta, kon ku ta, anto nos no tin ningun forsa pa par'é. Anto esei no ta bon, no ta maneho. Nos departamento di supervision y mantencion mi ta keda riba tanten cu nan no bin aki den bin splica con nan ta hiba nan maneho, nan lo keda haña critica. Pasobra ta nan tin e trabou den nos constitucion pa haci e trabou ey. Oyente bo ta na liña. Un feliz tardi nochi. Pa bo tambe ruman. Tur radio scuchanan, danki basta bon nochi. Nochi mi tin un anuncio ki un invitacion Mi ta hacié mas corti cu ta posibel. Ta pa nos tur debotonan di Dòkter José Girigori Hernandez, ki esunnan cu nos sa tabata un dòkter cu tabata gusta yuda hende pober. Sigur, sigur. Anto e no tabata cobra, e no tabata desviá ningun esfuerso pa pa el a yuda hende. Lastimamente Outa dal en desgracia, el a fayesé. Aña pasá ofisialmente el a wòrdu rekonosé dor di religion katóliko komo un santu. El a bira santu òf beato promé? Beato, sorry, beato, den direkshon sí, beato, korekto, sí, beato. Pues, nos tur konosé na Boneiru aki señor Antes anto, Nene Provence, ku su señora Cecilia. Nan a traha un kapia na Antriol. E hasta e tabata asina konosí, asina famá, bonerianonan tabata asina deboto na dòkter José Gregorio Hernandez, te hasta un kaya a wòrdu yamá na A su nòmber, sí. Korekto. Lastimamente despues di fayesimentu di Nene Provence, su señora i e debotonan, entre otro mi mama, tur a fayesé edat, nan di moti hasi. Anto e kos a a kai atras un tiki. Awor aki nos tin un señora di Aruba, señora Susi, super devoto na Aruba, e si ta mantené e e e kapianan di doktor na Aruba na halto. El a bin Boneiru, el a bisa nos, no, nos tin ku rebibá. Anto mi ta full eens kuné. E fe i e e pensamentu ku nos tin pa ku doktor, nos tin ku bai hasi esfuerso tòg pa nos wak kiko nos por hasi. Den e kuadro ei, djadumingu awor, dies. Dies? Dies di yüli, si, korekto. Nos ta kuminsá ku un orashon seis or djatardi na kapia di Dòktor José Gregorio Hernandez. Nos ta bisié tres, tres atardi. Nan ta yama esei un, un tridium. Dus tres atardi di Dies, orashon. diesun i diesdos. Dies, diesun i diesdos. Triduo. Sí, un tridium. Tur hende ta wèlkòm pa nos hasi orashon, pa nos rebibá nos fe atrobe i i tur e siguransa ku nos tin den sanashon. I e dòkter ki ta un dòkter ku a duna sanashon. Hopi boneriano a tin testimonionan di esei. Pues mi ta invitá tur nos bonerianonan, devotonan venezolano. Nos tin hopi venezolano kinan. konosé e e e e historia di dòktor hopi bon paso tabata un venezolano e ta. Ok. Mi ta apreciá y cu mucho gusto nos ta participá y nos ta nos lo ripitié na final di e programa tambe cu dja sa djalumingo, djaluna y djarason, djamars lo tin un trido, ta un trido seis tur dia ta seis or di atardi? Tur ta tres or di atardi, Tur correcto. tres dia, seis or di atardi na capilla di José Gregorio Hernandez na e caminda cu yama José Nantriol pariba. Sí, na final di e caminda, sí. Correcto. E e e capilla ta un tiki Verval dor ku e mantenshon no tabata Wel, optimal dja den dja aña, otro hende ku pero bai lo duna un kos chikí lo drech'é atrobe. Korekto, Nochi. Mi a yama nos amigu James Kroon. Mi no ta duda niun momento, so mi tin sigur ku James Kroon lo aktivá den dianan ku ta bai bini aki pa nos revivá e kapia aki. Hopi bon. Sigur, sigur. Na e banda nei e gai aki ta kompleto. Korekto. Sigur, sigur. Hopi bon. I lo ta hopi sèn tampoko. Danki, danki Ernst ku bashé i nos lo ripití ku dja djalumingu, djaluna i djamars ku próksimo seis or di atardi na honor di Doktor José Gregorio Hernandez, un un beato awor aki, e ta riba proseso pa wòrdu santifiká, hasi hopi den su trabounan komo ser humano riba e mundu aki, a kura hopi hende na su manera i sin interes. Hopi hopi bunita. Absolutamente sin interes, korekto. Hopi bunita. Esei tambe, esei nos por bisa tambe, Nene Provence tambe. Ah, berdad, Nene i Sis, Pilar, ta nan, si, si, nan Nene si, Pilarnan ku a kosa. Dus na nan nomber tambe nos ta, nos ta bin hasi e orashonnan. Sigur, sigur. Danki pa e espasio, Nochi. Hopi danki. Danki Hopi na danki, Ernst. Feliciano. Si. Tur hende a skuch'é, mi ta kere tin doló di kabes nan. Ayera mi a skibi un stuk den Facebook. Anto na holandes mi a bisa porta di dijknan a habri, anto pa mi traducié na nos sistema papiamento mi a bisa porta di fierdonan, tur porta di fierdo a habri ayera. Dikon? Nos tin oyente? Laki bai. Laki papia, laki papia. Señor, bo ta na liña. Bon tardi. Dal bai. Ya, nochi djaluna por ta ku mi ta rubes, mi a papia ku Nina den Rijde. Mi a splik'ele ku e ta e lider di mas grandi aki na Boneiru. Na voto. Na voto. Na voto. Na kurpa ta mas chikí. No, no. Pero nochi no lubida ku bo ta bisa ta pueblo ta disidí. Korekto. Korekto. Awel, pa mi e ta lider di mas grandi. Sí. Anto tabata un sorpresa pa mi, pawe mi ta tene ku e ta bandoná seno di polítika. Masha bunita. Anto a drenta un sintimentu ku un prishon nan ta pone riba dje. Pasobra e ta deputado. No, laga mi papia. E ta deputado. Kòrda bon, nan por hasi kuné mesun kos ku Rafael Santana a hasi ku Bijkerk. Ta korekto? Sí, sí. Oh, wait, korekto. Pa, pa, pa e pueblo no kere ta gaña, mi ta gaña. Anto, ami ta mir'é ku e ta bisa nan, awèl, ami, si bosonan ta Pensa di sigui hasi asina aki ku e pueblo di Boneiru, ami ta hala un banda. Sí. Pasobra mi ta hala un banda, antobra nos ta keda bon ku bo, bon ku otro, pero mi sin ta keda den bosonan porkeria. Sí. Mi no ta keda den bosonan porkeria, bosonan sigui hasi bai numa. I mi a bisa e pueblo kaba ta kiko ta intenshon di nan. Pasobra na Boneiru no ta mi ta bisa anochi, ta nan mes ta bini konfesá nan pikánan. Kiko ta pasa aki na Boneiru? Sui Nina, bo ta kla ke Sui Nina? Ablief? Bo ta kla ke Sui Nina? Sí, esei ami ta mira e asini. No, sí, Bo come por, por ta dos manera. Por ta ku e tambe ta disidí ku e no, e no por wanta e koki bai ta bai no. Sí, korekto, pero mi ta haña ku elekshon ta hopi seka. Ya. Bo komprendé? Anto ora, kòrda bon ku bo tin un potensia hopi duru akinan, Tende aki, anto. tende aki, Ibi. Ayera e hòmber di mas popular na Inglatera. Prome Minister di Inglatera, e homber cu a saca Inglatera for di Union Europeo, cu yama Boris Johnson, su partido no ta di acuerdo cu hopi cos cu e ta haci, el a bay, enton el a bisa e palabra aki, Den politica niun hende no ta indispensabel. El a baha como e homber di mas popular cu tin. President Nixon a hecha baina, el a baha. Prins Bernhard a hecha baina, nan a kita tur su polechinan fe dje. Tende, den politica un tin duele. Si bo bo mes, ami a baha for di politica pasobra mi consenshi a pone cu mi no por a carga e coy mas. Esey ta di mi. Correcto. Mi, anto no ta interesa mi cu Ibi ta di acuerdo cu mi of Ibi ta laga ta di acuerdo cu mi. Mi salud ta na prome lugar, anto un cos cu ta guia mi salud, cu mi ta na bida 75 aña awe, ta mi consenshi. Si mi no por drumi anochi cu mi consenshi sushi, mi ta bira malu. Anto bo a disidí ku mi no ta bira malu ni pa Ibi ni pa henter pueblo boneriano. Mi ta baha. Anto mester respetá esei. Nina disidí awe ke no ta sigui den polítika. Mester respetá. Kiko ta e motibu mi no sa. Ta na dje pa bin splika. Sí, ta korekto. Awor mi ke tende, awor den anochi, mi ke tende e lider ku ta kabesá e partido pa e tambe bini. Pasobra corda bon, e ta un lider cu pueblo a demostra cu e ke pa e lider ei keda. Y awe e lider ta pidi retiro nochi. Tin un cos ei bou, tin un cos cu no ta bon. Ato no lubida cu tin hopi cos cu ta tumando lugar. Awel, nos ta bay haña sa den siman no ta binda dicon el a tuma. Awel, mi ke pa e lider cu ta cabece pa di yama awor aki. No, e ta malu. Ma yam'é caba, e ta malu. Drumi na cama. Masha danki. Danki, Ibi. Oyente, bo ta na liña. Bon tardi, Nochi. Bon tardi. Betty. Sí, papia. Nochi bo sa ora mi lesa e e e laga nos bisa e relato ka sali den e cosa panini ei tin skipí tambe algu ku mi a kai riba dje. Por ta ku e lo bandoná promé ku laga nos bisa Sí. ku elekshon mes. Sí. Nochi bo ta sinti ku kisas den e raport di Sunset Beach ei. Bo ta bo ta bo buska mi lenga. Na mi mi ta bai papia. Ai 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 Sunset Beach. Ma kabe bisa ora e porta di fierno nan tur porta di fierno a abri. Ai mi tata dushi Maria Purisima Ave Maria. Purísima Joe para den, Joe para den. Ta Pakiko? pensai mena malu na cas nochi. Pa motibu e cos aki wak. Clark a splica algu den bo cos ei. Clark mi yu, my boy. So e si e latino. Sí. El a splica caminda cu wak Jackie Esther a bai Spaña. Despues nos no a tende mas di Elvis y Nashu. Nos no a tende No, nada Elvis mas. ta malu. Mi di Ke ku me bisa a mi honesto. arranca. Elvis Me ta malu spera ku ku ta grip na malu ku cara. Elvis, ah, beterskap, lanta, Ja, sí, lanta beterskap. riba. Sí, ta Pasobra ta beterskap. wowo tin lanta. Sí. Tende? Um, tin rapportnan na Kandal. Anto wo e, e, e suerte ta ku tin reces. Nan ta us'é pa ora ku kisas, kisas, Na cosa cona hopi hopi leu a bay, anto Nina si sa, paso hopi hende lubida, Elvis no tin yu cu ta un, mi sa cuanto aña su yu tin awoki, pero Nina den Heyer, e señora cu a caba e casa ey, tin dos yu, e tin dos yu hoben, e yunan ey ta bay scol, Nan ta bai skol hopi hende a lubidá lokual ku a wòrdu bisá di nan mama. Kisas hasta kasá tin pasa bèrgwensa. Paso e gobièrnu aki, e gobièrnu enkabesá pa Edison Reyna no ta serio. Nan tin kunes kiko pasa riba Boneiru. Nan a bira manera un set di mafia ai ni Italia. Paso si bo tin tantu kos aki, bo tin un deputado kaminda tin un pobresa enorme, tur hende ta batié fecha ariba te bou, ta manera nan gusta pa nan batié, anto pa kon nan aktonan straño tuma lugá, anto pa. Ai bisa ku ekonomia ta drai. Paso e wega aki no a bon shushi hunga ekonomia. Mi ta masha masha kontentu. Malenina por tuma retiru mayan ku Dios ke anto pa nos mira kiko ta pasa. Paso ta imposibel. Nos tin un eiland secretaris, nos tin un Edison Reina anto ta tuma pa tipiconan asina ki pasa te tin raportnan na Kandal. Nina ta bay tuma ora cu toch kisas cinco hoog ta bini. Paso eynan e cos e holo ta hopi stinky. Pero mi ta keda te aki mi ta desea Nina tur suerte. Nina tuma un bon decision. Mi ta para 100% su tras. Anto anochi mi keda trece algo di Así rápido, sí, ahora vamos más digo, papi. Sí. Mi ta tende Giovanni Salsbach ta papia tur ora. Mi ta sinta na television, mi ta mira cuanto tekort tin, e escasedad na Hulanda aki. No por traha un deal. Mesco ke macambanan ta bay traha na Boneiru. Caminda nos ta cue e esunnan cu mane Giovanni nan ki por haci hopi trabou. Laga nan keda maske seis luna Hulanda pa nan tambe probecha manera e macambanan. Un kos kisas ta Clark Abraham Daisy Coffie pensa riba. Nochi un danki, Danki, tur Daisy. kos bon. Felis Felis weekend. Felis weekend, Daisy. Nina, mi ta gosa bo sali laga wara wara nan. Ayo! Toro, Betty. Tende. Oyente, bo ta lia. Oyente, bo ta lia. Hallo, bon tardi. Nochi cuando bai cu Amaro, mi ta bel den programa aki, pero mi ta e programa hopi interesante we. Dal bai. Sí, um, mi ta kere ku Nina de Heyer tuma un bon desishon. El a warda e momento apropiá i no ta apropiá tampoko pa tuma e desishon aki. Pasobra mi ta kere ku um, a yega un momento ku um, meneer ta bisa e e puhitonan a sali for di tobo i Nina ke men ku awor sí a yega e momento ku e tin ku tuma despedida i ta basta pasobra ta imposibel ku komo un goal getter laga nos bisa esun ku haña mas tantu voto den elekshon ku a pasa ta wòrdu tratá manera esun ku haña ménos voto anto esnan ku haña mas voto ta trata nan mes manera ta nan a gana elekshon. Ya. Komprendé? Esei so mi kere bisa anochi. Mi ta mi ta apresiá. Bo ta analisá polítikamente. Polítika ta un arte masha dushi mes. Ta hende ku ta rabia, kunsumí, ta hasi nan kulpa malu. So polítika ta keda drei tòg. Ku sin Nina, ku Nina den of politica lo keda semper. Semper keda kabes friu, analisa trankil, anto bo ta mira kon tur kos ta bini na kla. Oyente bo ta lia. No bien, ta mi mes trobe. Tende, e otro, otro siman, mi ke pa bo yuda i buska hendenan pa bin splika e pueblo aki dikon kosto di bida ta subi na Bonaire. Ke men, kosto di bida mi ke men di e kosnan ku nos ta kumpra pa nos nesesidatnan di tur dia ta tin un preis, anto kon dikon e preis ta subi? Pasobra e hendenan falta di informashon. Bo sa dikon mi ta bisa bo asina? Pasobra gruponan di komersiante a yega pidi mi un bia pa mi trata nan na voseo debí ku nan ta na hopi problema ku klientenan ku ta reklamá ku nan ta bende kos karu. Pero mi ta ami ta mi ta mi ta yuda bisa e komersiante yuda e hende ku ta kumpra e produkto seka bo splik'é ku bo tin ku paga e gastu di transporte ku a subi, bo tin ku paga belasting ku a subi, bo tin ku paga koriente ku a subi. Pero tur e kosnan ai nos mester yuda eduká e pueblo. Caminda cu te ora caminda lo yega ke ta e breki soseshi cu ta un dollar despues la bira un 25 pakico e un 25 a bira riba dje cu una reclama ke ta caro tok pa e paga e gastonan ahi anto ainan nos mester siña educa nos hendenan pasobra nan ta benta falta riba e comerciante cu ta e comerciante ta ladron te ta bende cos caro te ta bende Ma comprende ma comprende boy M'a traha dos programa, mi ta bay purba hañ'e bek completamente loke boy ta bisa. M'a splica henter con structura di un prijs di un producto ta wordo calcula. M'a splica kico ta e elementonan cu ta determina prijs di un producto. M'a, despues m'a duna henter un programa con ta determina salario di un hende. Ku tambe ta prijs. Pero nan ta skuch'é, nan ta bent'é un banda. Mester mi por yuda hende, pasobra mi por sigui splika tur kos. Nos tin oyente e ultimo. Oyente bo ta e ultimo na yamada. Sí, bon tarde, ta Santana. Dal bai rápido. Sí, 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 seguro. Loke mi ke bisa e komunidat kinan, korda ke bo no tin ke ta en un gobierno o komo polítiko pa bo por goberná e komunidat. Natural ku no. Anto bo sa ke tur e ayuda sosial, no? Mi no sa si pueblo sa o abo sa, pero tur la ayuda sosial ke ta bini di Holanda i e Reino, sabimente nan a ponel en un fundashon awor aki. Awor pregunta bo ken ta bin dirigí e fundashon aki. Kua fundashon? Un, un e diputado. Mi no taba, mi, mi no taba mencioná. E fundashon Acceso bo ke ben? Correctamente. A su debido, a su debido tempo bo taba wak ke un e diputado ta bin dirigí esaki. I p'es ahí mi ta advertí e pueblo aki. Bisa komo, segun bo Nina ta traha lugá pa e bira e hefe? Así e ta. Oke, bisa komo manera bo ta sinti no. Pero, sí, asina e ta. Anto mi no ta di akuerdo en forma ke Zaragoza también a trese adelante ke no tin sosten. E tin e sosten nesesario para hacer esaki. I si no ta asina ahí, e no por bira pa dirigí e fundashon aki. Pero un kos así mi ke bisa, komo hende Mi tin hopi respeto pa Nina. Nina ta meresé cualkier trabaho pa sigui ayuda e comunidad kinan. No que mi ta en contra, pero un cosa si mi kier bisa pa e hende comprende aya afó que no so tando dentro di un gobierno bo por goberna e comunidad kinan. Correcto. Danki Rafael. Ma ma comprende Rafael bo bon. Boy mi ta bin bek mi ta bay purba e programa nan ta dos programa e tòg mi a dedica completamente na nan. Un ora largo splica con prijs ta. Aparentemente no ta scucha, no ta scucha, no ta nada. Nos ta dispuesto di pasenshi, meneer di school mi ta pasenshi, nos ta bole duna, pero mi amigo, tin un palabra ta bisa asi, bo por sigui tira perla pa porco. Mi ta yama nuende porco, pero saber, conocimento ta perla. Ta un dicho, si bo no coge perla ey, Bo a pèrdè un oportunidat grandi pa bo komprondé bo mes, komprondé e situashon ku bo ta den i komprondé mas importante kon abo por influensiá e situashon pa kambi'é. Ta abo so por kambi'é, ami por kambi'é. Te djaluna ku Dios ke ora nos lo mira dikon un organisashon internashonal, Greenpeace, tin preokupashon i tin interes pa isla di Boneiru i bienestar di pueblo boneriano. Te djaluna ku Dios ke, felis fin di siman. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.